Tui gih nao họp lớp hŏ, gih či kiăng hŏ. Tơm tui nao kuai đang, anai nao plŏng dơ̆ng, sui laih, ƀu hmâo nao. Anai ba anai Ella, anai Ella kơ nao yơh, mơ̆ng anet truh anai, ta ƀu nao yơh, anai ba djơ̆ ñu dơ̆ng, nao ngui dơ̆ng. Sô dih mơ̆ng anai anai nao, anai nao kơ dơ̆ng hŏ, pơ lu dih. 75 rơkơi truh pơ dih laih. Anai mơi kuai biă biă, anai thời tiết biă, pơngiao anai bơr, bu, puai, jan. Samơ̆ tơ gir kuai anai. Anai, blan anai sa tâo yơh, blan anai. Kâo tâo pơgi kơnăp yơh. Kĕp kơ lĕ ƀĕ, thul mĭn, bơr mĭn, bu mĭn, ñu ngă tơt sah mĭn. Ƀu hiam mă mơ̆, thời tiết hrơi anai. Tơ arăng ƀu ƀuh lơi. Ƀuh, gih ƀuh, ƀu thul tuet dih. Kuai dơ̆ng anai. Dih anai, kơ ƀuh ču, Ella, mơ̆n tŏk ti. Wah. Pă yua anai anai. Ƀuh teh anai, kơ tơpă anai kơ anăp dih, ƀuh teh. Teh thul gom lơbih, ƀuh teh biă anai. Anai, ƀuh lăk, lăk teh. Thul tang anai, ăt, tơ čar ngiao anai. Pơ Việt Nam dih hŏ, ia ăt, kĕt kĕt kơ pơmĭn, anŭn, anŭn, anŭn. Tuet, anŭn, ta biă ngiao dih ôh. Teh kơ anŭn anai, gah klon ta ba. Tơ Suez anai čah trŭn mơ̆ng plai mơi anai anai. Tơ Suez kơ krŏk kơ ti anai. Đó, anai kơ hiam kơ năng anai, tơ gah kơ tâo sơč, mơ̆ sang ôh. Tâo mơ̆ plai sang sơč, čĕt blan thua. Ƀing bui nŭ wơ̆t hyu, ƀing kơget kơget, lŏ nơ̆ng, anŭn mơ̆ kơ tâo sơč. Ƀuh, kơ ƀuh si. Rŏ, ƀuh, blan teh ñu mơ̆ war. Kơ tâo sơč. Ngŏ kơ tăt, čar mơ̆ čem kơget. Hưt pă năng liên, tơ kơ anai. Ơ djơ̆. Ơ djơ̆. Ơ djơ̆. Hai đe bơ̆n anai. Hưt pă năng liên. Hưt pă năng glăm kâo hơ̆n. Hưt pă năng. Hưt pă năng. Ak mĭn. Ak mĭn liên. Anŭn. Anŭn dih. Ak mĭn. Hă? Ak tăt mĭn nah. Nă. Ai tiă. Ba. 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 Yua, ê, năng anai yua, ê. Arăng đĭ pul ka anŭn, kâo thâo arăng anŭn pô anŭn. Weh, ai la anŭn, năng tơl kơ mă lơi. Anai, mơ̆ mơ̆, ơi. Tu. Hă? Kơnơ̆ng kơ kuai ela ñu ngă ngui. Sa yua anai anai, ngui ngŏn anai anai. Yua anai Hedi anai, Linda lah. Anai, čăk ela, čăk ela lah. Anai, ơ lah. Anai, anai, dih, anai, dih, anai. Jai, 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 jai. Đi năng, kâo quay năng, quay năng đi năng nè. Pă anai lĕ. Ăt čăk kâo. Mơsa anai. Ăt dŏ kâo anih anai kâo. Čăp kâo anai, mă tŭ anai, yak kâo anai. Čăp ƀă Ella anai. Đi. Pơtih pơ đi đi. Nah. Nŭp si si pă kơ, ăt tăp. Pă ih nah. Đi anai, yua anai. Tu. Tama. Euskara kan. Tu. Anai, anai lĕ. Anai lĕ. Mơ̆n anai. Mơ̆n anai. Ĕt kơ sĭ anai Euskara. Pă pơ anŭn anai. Mơsa yơh anai. Mơsa anai. Mŭt lăm pŏt ki anai nah. Mơ̆n anai tuôn anai. Tơma pi mơ̆ pai kơ mih anai. Tơpŭ alas tih anai. Kơt kơ ngă salama. Yo. Yo. Bro. Đập kơ huai lah anai. Anai. Kăt sô tăn anai. Ƀơi luyện hai anai. Hai kah. Hĭ pă glông biă anai. Anai. Tui lĕ. Tui lĕ. Ră hai đi. Quay tơ̆ng kơ Ella. Tang anai Ella băt hă? Ella băt tang anai. Wah, anai, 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 Ella kơ anai, anai. Anai, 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 rah. Quay tơ̆ng kơ hă. Yua ča Ella. Ñu mă băt yua rŏ anŭn Ella. Nah. Ella mă băt yua rŏ anŭn Ella. Mŭp, mŭp, mŭp. Arah, tui lĕ. Tui lĕ. Ơi, pai đơi yă đơi đĭ anai. Min mơnĕt teh. Min mơnĕt sura ton nè, ih lŏ. Misa. Min mơnĕt teh. Tơlơi. Yua anai huĭ kơ đĭ anŭn. Yua đĭ kơ anŭn, đĭ kơ huĭ kơ anŭn. Anai đĭ năng đĭ glŏk mơ̆ anai. Anăm hăm thâo đĭ mơ̆n anŭn. Đĭ năng tan săk lĕ. Laske anai, hĕ đĭ anai. Ton anai. Ơ mĕ, yă anŭn ta tăt glŏk kơ. Anai, anai dih. Anai dih, dih hă? Hă? Salah. Mrô. Mrô. Kita kulu. Kita kulu. Oulussa. Oulussa, Hoplopissa nyt. Hyvä paikka, onko? Ihan mukava. On. Anai, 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 sui. Anai, rai kơ tơ̆ng. Tơ̆ng anai, anai, anai. Camera điện thoại anai kăn hiam ôh. Dŏ arăng nao. Kar, kar anai kăn sam, kơ kuai kar anai, ƀuh anai pơklom dih. Hă? Aya, anai blai wă. Hai dih, yua anai đĭ anai ră. Alah. Yua anai, yua anai, baro. Mơ̆ anai. Ai, kơ rep anai. Pao, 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 pao. Min sina halo min. Ơi. Huh. Au. Miss America. Misa. Misa Mocha America. Mah mah yơh dah. Sua kăn kăn keng kăn. Nah. Nah lĕ, hmâo ră. Ih jeh hă anai. Hmâo kơ lăp pô. Suara. Anai kơkeng anai, jeh anai, anai. Kơ pal yun, tama. Anai, anai, tuôn anai, anai. Ơi. Tuh. Sĭn anai. Nao pơ dih hŏ anai. Dih nao. Nao. Nao dih nao. Dih suara pơ dih. Nao pơ dih nao. Nao nao, mŭt nao nao. Anai mŭt nao kơ kuai mơ̆ng anŭn nao. Mŭt nao. Mŭt dih nao. Nao tuh, tuh, mơ̆n nao tuh nao. Nao. Yơh. Pilos. Pơpă nao, anai nao. Anai hin sena menet. Misa yơh nao. Hơdăp Korea. Pơpă dơ̆ng. Anai hin pai kah. Tao kơ pai kah ta mă ôn. Tao kơ pai ta. Ôn. Tao kơ pai kah, anai, anai đaŏ, anai, anai, rah hŭp lŭp. Ơi, anai, anai. Mita. Hŏng kơ weh suta. Ai kơ plĕ tŭ. Hŏng kơ sina Pieru. Nao rơ̆ng Ella. Ella rơ̆ng. Yua nao. Pơpă Ella? Ella, yua, Ella pel kơ Lika. Mơ̆n anai. Tŭ alas, mơ̆n anai alas tam anai anai. Kơ. Čŏk năng. Čŏk đă năng. Anai kơ tŭ. Tuan nao mĭn. Mĭn. Nao anai. Tao kơ mĭn. Mĭn đĭ đĭ. Ôkê. Ñu nao đĭ đa kĕt tơ̆ng. Mĭn ai yơh tơ̆ng. Tơl arăng lĕ. Năm tui yơh. Tăn anai. Anai. Ơi. Tŭ. Mơ̆n anai tŭ anai. Mơ̆n anai tŭ anai. Tŭ ah. Tŭ ah. Anai, anai. Tŭ. Ơi. Tui lĕ. Anai, hơ. Hơi. Ela. Anai. Pă lĕ anŭn. Tai dih, ƀôn anai dih anai. Tiă dih tai dih hă. Ôh. Hiư̆m pă Liên? Hiư̆m pă Liên? Anai. Yă rai kơ lĕ ơ, ƀiă tơpŭ yơh. Em. Đăp nă. Pixi ao ta, sĭ ao ta. Ơ. Anai anai. Ƀơ̆ng anai, kơt mơ̆ pui mơ̆ ta. Ƀơ̆ng Linda wă, ƀơ̆ng ră rai hŏ. Pai anai. Anai. Kamera anai pơ ñiñit, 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 ñiñit. Ơi, đi pơkiat ƀơ̆ng lu đơi. Ngơi nao yŏng sap. Đa ƀơ̆ng pơ anai pơ lu. Pơkiat lĕ hộp lộp. Kamera ñu ƀă hŏ čô. Ta ƀơ̆ng anai ah. Tơm anai nô. Anai nô. Tôl. Dih kơ nô. Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Čăp tơ lĕ mơkơr. Tơm sŭp tơm dih. Bơr anai mơ̆, anai keri, anai ayo keri. Kơ kiri ơi. BMW. Anai pi čêu anai. Anai. Klă, klă mơ̆ hộp lộp, ƀơ̆ng jơ̆ng kuat. Anai ngui ba đa mue ƀơ̆ng anai arăng ngui, anai klă sang ah.